faafetai lau Afioga Galumalemana mo lenei taeao fou, malo le soifua manuia. Ia, malo foi le soifua manuia Tavai, aemaise le tausala, malo foi le fogafoga ma le tauatai i lenei taeao. Malo faafetai, o lea ua pepese ma kaka logo le Kirisimasi, o vaitaimi la e Kirisimasi Samoa pe o le fanga ofe lava, e papa lava mea faapapakama ia i nei, a pao loa fanga ofe a kama sese i Samoa. Ia, na tonu lava Tavai, o le taimi nei Kirisimasi a o kalai ia i aso ia o ka i 6 ka i 7 o tā tausaga ma faasolo e 10 a. Ia o le pei lava o le mea taalo masani lava lena o le fana ofe. Ia aua sa tumu foi le maketi foi le i Savalalo i aso ia ke ke atu o la e tutu mai fana ofe foi la e faatau ai. Taimi o faataga foi ia le fana ofe. Ia o lenei taimi leaga ua i ai foi e ua aafia i gasegase o le fatu ia aemaise le tatou matua tausi. Ia ua tau faaeteete ai mea nei o fana ofe ma ua le toe i ai lava ni fana ofe ua matua faasa lava. Ae, ae, ioe, ua faasa fana ofe. Ia, a pei o, pei o tulaga na sa iloa ai le Kerisimasi ma aso fiafia i Samoa, o le fana ofe. Ia, a leai loa le fana ofe, ia na o lea e savali mai le isi pitonuu e tau i le isi pitonuu, toe savali mai toe tau i o le tou nuu. E sao lelei. A, o le a le tulaga o i ai, aua o le tasi, o le isi vaega taua o mo taaloga. A, o le a, o le a se tulaga, o le a se vaaiga Samoa i lenei taimi i tulaga o taaloga faagasolo foi ma i totonu o nuu ma. Ia, aua o le isi mea lena e iloa ai foi Kerisimasi i la aso, a, mo mea o taaloga aua o le mea la lea ua i ai, e i ai nuu e pei e tapu ia taaloga ae faatoa faataga i aso fiafia. Ia taaloga nei pei o kirikiti, ia ma taaloga eseese, a o taaloga masani foi la taua sa maua ai tapine aloese ia o le togitigi apa ma le, ioe, ma le lape. A, aua o pei o taaloga na sa maua ai pine auro a tatou ia, tatou augatupulaga i aso ia. Ia o aso nei, ia o le lakapi lava ma taaloga eseese ia ua i ai nei. Ia a pei o taaloga ia o aso Kerisimasi. Ia, o tatou lava na taaloga sa masani ai. Ah, o le pele mapu ma le togitigi apa, aemaise lava le togitigi apa aua foi e tai 5 sene foi lea lou ulu e te alu e togi ai tigi apa. Ioe. Aua a tele lava tigi apa e te togia, ia ua maua foi lau 5 sene. A ka malo, a ka malo 20 sene pe alo ka malo le $1000. Ah, ka manga ka malo 20 sene te vai o ka. Ia ua taulia foi aso na o le i ai le 1 sene ma le 2 sene. A maua lau 20 sene ua te moe i le faleoloa. Ia o aso foi na o 5 sene le pāpā falaoa foi lele ma le 10 sene a. Sao lelei. Ia maua ma le fasipata 5 sene oka. Ia ua lava lau Kerisimasi. Lelei, faafetai. A foi, o le a se tala lata mai i le positive case le 24 tausaga lea na i ai i le amataga o lenei vaiaso faamolemole a. Ia, faafetai. O le amataga o le vaiaso lea na faailoa ai e le Komiti foi o Faalavelave Faafuasei i le tulaga i le pasese lea na taunuu mai i le Aso Tofi ua mavae lea i ai ma si taulealea lea na tusa na taunuu mai lava fai a latou test foi lea i le malae vaalele o la e le o maua se isi. A o le 3 la o aso talu ona maea ona taunuu mai, toe alu ai loa lea ia lea o le tulaga lena i le sueina foi o latou, ae maua ai si taulealea lea, ia ua o la ua aafia i le siama. O lea la na gaoioi ai loa le Matagaluega foi ma ave faanofoesea i le nofoaga faapitoa lea i le Maota Gasegase. Ia ma vaai uma tagata ia sa nonofo mai lata i ai i totonu o le vaalele. E aua o vaega uma na e alu i ai le puipuiga foi lea ina ia taumafai faanofoesea foi ma mataitu tagata na ne i te i ua aliali mai ai ni auga. O le tulaga la foi lea ua i ai tatou cases faapea i le tausaga ea lea na tea nei, lea sa i ai latou foi na omai ae aafia, ia ae faapea sa maua i atunuu na omai ai, ae pei la e moi lava ua le o toe maua, e pei e alualu lava le siama toe aliali mai i le isi taimi. Ia na foi sa faanofoesea, ia e le i i ai lava se aafiaga foi o pasese na omai ai. O le mea faafetai ai ia tagata nei e aafia i le siama, o lea e maua i le taimi foi lea la e na faanofoesea, la e quarantine. E le i oo mai i tua i le tatou lautele o le atunuu po o le community. Ia, o le tulaga foi lena la e liolio ma puipui ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, o lo o talosia lava ia tau taulu foi i togafitiga ma le vaaiga a fomai ma tausi soifua, ia faafoisia le malosi o le taulealea. O i ai se vaega faapopoleina ai le Malo ma le soifua maloloina i le tulaga e pei ona tulai mai, Galumalemana? Ia, e le o i ai se tulaga faapopoleina, o le tala foi lena a le Faatonu aua le e le faapopoleina o lea e ua lava tapena foi latou e mataitu ia le taulealea foi ua aafia. E le o i ai foi se tulaga mea ua aumai se faaiuga a le Kapeneta e pe lockdown foi lele ia tulaga i le feoai solo. O lo o, ona o lea e i ai le taulealea i totonu o le nofoaga faapitoa lea ma e le i sau i tua. Ia o lea la o lo o saogalemu, a o lea foi ua talatala nisi o o noataga foi nei o puipuiga o le faamai, ia aua le feagai o le atunuu foi ma aso fiafia. O le isi tulaga lelei lava, o lea ua tele lava, lea ua tau vaai atu foi lea ua toe matamata atu i le TV i le 13 aso o pesepesega o le Kerisimasi, aua tausaga na tea nei e le i faia le polokalame lena. Ia lea ua matau atu o lea foi ua sau ia faasalalauga tuusao mai i ina i le malumalu foi o le EFKS Waikelotu. Lea ua toe faagasolo, ia pei lava la ua toe foi foi lele i tua i le tulaga sa i ai, e ui lava o lea e i ai noataga. Ia a lea foi ua lagona foi e le atunuu le agaga o le fiafia ma ua sauni e faamanatu le afio mai o le pepe o le Kerisimasi. Vaega mulimuli lau Afioga Galumalemana faamolemole i le tulaga lea, o i ai se ono aafia o malaga foi ia malaga atu i fafo, leaga na ou tilotilo i le aso na aumai ai le tala mai Samoa i le amataga o le vaiaso, na i ai le tagata na faitio po o le a le mea e ala ai ona tatala malaga ia o atu i fafo ma le aafia ai o tatou i Samoa. O le a sau tau faafofoga i lea tulaga? E le, o le faaaliga mai le Komiti e le o taofia le malaga mulimuli lea e sau i le vaiaso nei, faaiuga o le vaiaso nei po o le Aso Toonai ia. Lea e faapea e sau i le vaiaso nei e toe tele au i latou e foi mai ai o le tatou aufaigaluega faavaitaimi, ia ma nisi foi o tagata o lo o toe foi mai. A o le mea ou te ofo ai Tavai, o lea e sau le lisi foi o atunuu ia e malaga mai ai le pasese lea e aafia ai si taulealea lea e faapea e faamautu i Hawaii. Se e omai ma tagata i o i Saetu totonu. Ioe. Faapea, po o ai nei Samoa e nofo i o toe foi mai. Pe atonu o ai ni tagata faigaluega foi e ofisa o isi Malo lea i Samoa o lo o toe foi mai aua latou galuega. Ia pau lava le mea faafetai ai e na o le toatasi ai si taulealea lea na maua. Ia. O lelei, talatalanoa i le fono mulimuli o lenei tausaga a le Palemene e pei ona i ai le aso ananafi. Na faafofoga le atunuu ma ua faalogologo i le lua talanoaga ma le Pule Sili o le o Lafoga. Ou te iloa tasi lea o vaega na tulimataia foi lele o Tulafono Faaofi ia i le tulaga o i ai lafoga a faifeau. O le a sau ta faafofoga ifo le na talanoaina lea vaega i totonu o le fono ananafi? O le na ona faataatia i le faitauga muamua ma le faitauga lona lua, o lea ua taoto le Tulafono. O lona uiga, o le tauaofiaga lea e amata ai le tausaga fou, o le a faapena foi ona felafolafoai ai ia finagalo sui usufono o le Palemene i le Tulafono Tau Faaofi. A o lea ua maoti mai lava i le finagalo o le Tamaitai Pule Sili, o le agaga ma le autu o le Tulafono lea, o le toe faasolomuli uma o aiaiga ia na pasia muamua e le Palemene lea na agavaa ai ona totogi lafoga a faifeau tausinuu. Ia na pau foi lena o le mea lea sa finau ai foi le faigamalo ua tu nei, a tulai mai e faafoe le Malo, o le isi lea vaega o le latou taiala ma faiga faavae e ave i le faamuamua, o le toe aveese o lafoga nei totogi a faifeau tausinuu. So, o lea la ua taatia la mo le fono o le tausaga fou, o le sao lea, Galumalemana? Ia, o le tausaga fou lea o le a, ou te iloa lea o le a soalaupule ai le Tulafono Tau Faaofi lena. Ia, aemaise la i le fono foi i le aso ananafi, lea na taoto ai foi ia le fuafuaga o le Tala Faaopoopo muamua o le Tupe a le Faigamalo. Ia, o vaegatupe foi e toe faaopoopo atu i le Tala Autu o le Tupe na pasia ia Setema. Ia, e toe poupou, e toe poupou atili ai ia latou fuafuaga ma faiga faavae aua le tausaga faaletupe lea e faagasolo. Ok. Le isi vaega Galumalemana na maua na finau le taitai o le HRPP ina ia faaauau pea le faatautoina o sui tamaitai foi ia toalua le na omai na ofi mai totonu i lalo o le 10%. Se mai se atoaga o lea vaega faamolemole. Faafetai, ioe. Sa ua maea uma foi, e vave lava le fonotaga ananafi. Na maea loa o le a saunoa ia le taitai foi o le Malo e faauma ai ia le tauaofiaga ma tolopo. Ia ae sa talosaga ia le Taitai o le Itu Agai i sona avanoa e fia saunoa ai, ona e i ai isi vala o lo o fia agai ai lona finagalo. A o le vala la lea o le tulaga i lona, pei foi lele o lona tuualalo i le Fofoga Fetalai, ia maumau e pe ana faapea o lea ua faatauto sui ia sa o i le mai itumalo i le palota laiti na fai ia Novema, ma faatauto atu ai ma sui tamaitai faaopoopo ia e toalua. Ia, e pei ua tau agiagi lava foi le finagalo o le Taitai o le Itu Agai ma toe foi i le mea lea na taofi ai foi latou e le faatautoina na o i le Faamasinoga. Lea na aumai ai foi ia le Poloaiga o le Faamasinoga e faatauto. O lea la pei na tau siisii ai foi le finagalo o le Taitai o le Itu Agai. Ia, ae na vave lava ona toe faamaea lona finagalo ina ua amata foi ona lagalaga mai le isi itu a le Malo. Ae ua ia talia la le faaiuga a le Fofoga Fetalai e taatia mo se taimi le faatautoga lea. Se i i ai vaega ia o le Tulafono e oo ai le mataupu i le Faamasinoga se i aumai ai se tali. Ia ona iloa ai lea ia i ina o le faaiuga foi o nai sui tamaitai faaopoopo ia e toalua. Malo, faafetai. E se isi vaega o le fono na fia faaoo mai le talanoaga? Fia saunoa i ai? Ia, o le tulaga foi matagofie foi i le sauniga ananafi ona o lea na tatala i le amata ai le fono tatalo foi a faipule o le Palemene na auai ia le Ao o le Malo ma lana masiofo, sui o le Fono a Sui Tofia ma lona faletua, ia o le vasega foi o Faamasino o le Faamasinoga, ia ma le tautele lava foi o le atunuu sa faapena ona auai i le fono tatalo lea na amata i le 5 i le vaveao. Ia atonu o le uluai fono tatalo lea faa-Palemene o lenei paeaiga fou, ia a o faagasolo ia le 5 tausaga o le paeaiga lenei i lona 17. Ia atonu o le isi vaega taua lena i le sauniga mai foi ia i le faafetai a le Tamaitai Palemia, ia tapenaga foi o lena sauniga taua i le aso ananafi. Ia ae o lea ua tolopo nei la ia le Fono Aoao o Ianuari pe a maea foi malologa ma toe foi i galuega masani, ia o le a talanoa ai le Tala Faaopoopo o le Tupe ia ma le Tulafono Tau Faaofi, ia pe a toe ae galuega o le tausaga fou. Malo. Malo, faafetai tele mo le fesoasoani mai lena vaega o le tatou galuega o lenei taeao. Manuia faiva o lenei aso Lulu. Ia, manuia foi le galuega Tavai, tatou feiloai pea. Le Afioga Galumalemana Tumalevao Tipiau Tegavai o le sui o le Radio Samoa i Apia lenei taeao.